Merhaba arkadaşlar. Bugün hem ön hem arka kamerasıyla kaliteli kayıt yapabilen radar destekli park moduna sahip ve yapay zeka destekli yeni nesil bir araç kamerası olan DJI N5 Dual'i inceleyeceğiz. Bu kameranın o kadar çok özelliği var ki elimden geldiğince tüm özelliklerine değineceğim. Aklınızda olan birçok soruya da bu videonun cevap vereceğini düşünüyorum. Anlatmaya başlamadan önce bu videoya sponsor olup incelemem için bu kamerayı bana gönderen DJI markasına buradan teşekkür ediyorum. Şimdi hızlıca kutu açılışına geçelim. Bakalım içinden neler çıkıyor, birlikte görelim. İlk olarak burada bir zarf ile karşılaşıyoruz. İçinden elektrostatik bantlar çıkıyor ve bunları cama yapıştırıyoruz. Burada da sıcağa ve suya dayanıklı 3M VHB çift taraflı bantlar var. İçinden bir tane daha VHB bant çıktı. Buradakiler yedek bantlar. Fark ettiyseniz zaten kameraların üzerinde hali hazırda yapıştırılmış bantlar mevcut. Şimdi kameramızı alalım. Ana kamera oldukça şık ve zarif görünüyor. Ekransız bir kamera, ağırlığı olan bir cihaz. Yani böyle basit plastik bir cihaz kesinlikle değil. Bakın sesinin tokluğu da buradan anlaşılıyor. Ağırlığı da bayağı var. Bu şekilde cama taktığınızda açı vererek ayarlayabiliyorsunuz. Burada bir SD kart girişi var. Hemen yan tarafında. Burada hoparlörleri var. Ve güzel haber şu ki Type-C ile çalışıyor. Burada da bir adet düğmesi bulunmakta. Hemen şöyle kenara koyalım. Arka kamerayı alalım. Arka kamera oldukça ufak. Gayet şık. Bunun plastik kalitesi ön kameraya göre bir miktar daha düşük. Ama zaten arka kamerada çok fazla bir özellik aramıyoruz. Tamamen arka görüntüyü çekebilmesi için var. Burada da bağlantı kabloları çıkıyor. Bu arka kamera için, bu ise ön kamera için. Bir tarafı Type-C, bir tarafı tip A. Burada da çakmakla bağlantı yapabilmek için bir USB çakmaklık çıkıyor. 2 tane USB girişi var. Bunun birisini kamera için kullanıyorsunuz. Diğerini yine arabanızdaki telefonunuzu şarj etmek için vesaire kullanabiliyorsunuz. 2 tane olması gerçekten güzel. Bana gelen modelde yanında bir de radar park modülü geldi. Bu opsiyon olarak satılan bir cihaz. Bunu alıp almamak tamamen sizin elinizde. Eğer arabanız kapalı garajda değil de dışarıda duruyorsa bence park modülünü de almanız sizin için daha iyi olur. Bu sayede arabanıza herhangi bir çarpma, vurma gibi bir durumda park modülü sayesinde de araç kamerasına kaydı alabilirsiniz. Şimdi radar modülünü de kutusundan çıkaralım. İlk olarak poşetten yine cama sabitleyebilmemiz için elektrostatik bant çıkıyor. Buradaki tüm kabloları çıkaralım. Evet, burada radar modülümüz var. Radar modülü araba park halindeyken 7/24 izlemeye olanak sağlaması için kullanılıyor. Başka bir özelliği yok aslında. Tamamen aslında bu bir park asistanı. Yani araç park halindeyken başına gelebilecek herhangi bir durumda kameranın kayıt almasını sağlıyor. Burada bazı bağlantılar da görüyorsunuz. Kamerayı çakmaklıktan çalıştırabildiğiniz gibi eğer park modülünü de alırsanız yanında 2 farklı bağlantı geliyor. Şimdi bunlardan bir tanesi OBD bağlantısı. Eğer arabanızın OBD bağlantısı müsait bir yerdeyse direkt kamerayı radar üzerinden OBD ile bağlayıp sürekli çalışır halde tutabilirsiniz. Yani çakmaklığı kullanmak zorunda değilsiniz. OBD üzerinden enerji almaya devam ediyor ve aynı zamanda park halindeyken de radar modülüne elektrik vermeye ve herhangi bir olay algıladığında da kamerayı çalıştırmaya başlıyor. Eğer OBD'yi de kullanmak istemiyorsanız burada yanında sigorta bağlantısı geliyor. Hazır sigorta bağlantısı geliyor fakat eğer sizin elinizden gelmiyorsa ya da bu işten hiç anlamıyorsanız kesinlikle bu işi bir otoelektrikçiye yaptırmanızı tavsiye ederim. Bir diğer uyarım da şu olacak. Eğer arabanız garanti kapsamındaysa bunu taktığınızda bazı markalar aracınızın garanti kapsamından çıktığını belirtiyorlar. Çünkü elektrik aksamına ekstra dışarıdan bir ürün bağlamış oluyorsunuz ve herhangi bir problem olduğunda bunu kabul etmiyorlar. Yine de siz emin olmak için kesinlikle aracınızın yetkili servisine bu durumu sorun derim. Böylece hem sizin de başınız ağrımayacaktır. Şimdi kamerayı ilk olarak masa başında incelemek istiyorum. Elektrik vereceğim, uygulamayı kuracağım ve uygulama üzerinde ne özellikler var onları inceleyeceğiz. Bu arada radar modülünü kaldırmadan önce bahsetmek istediğim bir detay var. OBD bağlantısının yanında bir switch görüyorsunuz. Bu switch'in üstünde ACC ve 24 saat yazıyor. Switch'i 24 saate çektiğinizde 24 saat boyunca kamera devamlı kayıt alıyor. Çok düşük bir watt çekiyor fakat yine de akünüzü bitirmeye sebep olabilir. Özellikle akünüz eski ise 24 saatte tutmanızı kesinlikle önermem. Zaten ilk başta ACC ayarlı geliyor. ACC ise sadece bir olay olduğu anda kamerayı devreye sokuyor ve kayıt alıyor. O yüzden bence siz de ACC modunu tercih etseniz daha iyi olacaktır.
Bu kamerayı çalıştırabilmek için 5 volt 2 amperlik bir adaptör yeterli geliyor. Ben cihazın kendi USB kablosunu şimdi kullanmayacağım. Benim elimde hazır bulunan bir Type-C'yi kullanacağım. Ve aynı zamanda yeni bir microSD kart da takacağım. Şimdi ilk olarak arka kameranın kablolarını birleştiriyorum. Bakın AUX'a benzeyen daha ince bir bağlantı ucu var. Kameranın arkasında bulunan girişe takıyoruz. Şu an arka kamerayı bağladım. Şimdi hemen SD kartımızı da takalım. SD kartı takarken yönüne dikkat etmemiz gerekiyor. Burada zaten yönünü göstermiş. Kameranın ön yüzü ile kartın ön yüzü aynı yöne bakacak. Bu şekilde takıyoruz. Ve çıt çıt ettiği anda yerine oturuyor. Şimdi ben elimdeki kendi Type-C'mi takacağım. Bir ucunu da adaptöre takacağım. Bu arada lenslerin yapışkanlarını da açalım. Nedense benim taktığım Type-C kablo ile çalışmadı. O yüzden kendi kablosunu kullanacağım. Bağlantısını yapalım. Evet, kendi kablosunu takınca çalıştı. Hello DDPi diye açılışını yaptı. Şimdi hemen uygulamasını telefona indirelim. Hemen uygulamamızı da yükleyelim. Ardından ekran görüntüsünü de başlatayım. Uygulamada nasıl görünüyor görelim. Şimdi uygulama yüklendi. Hemen ekran kaydını da başlatalım. Evet, aç diyorum uygulamayı. Cihaz ekle diyorum. Açmak dedim. İzin ver. İzin ver. Sorduğu her soruya izin ver diyorum. Şu an kendisi arıyor ve bakın hemen kendisi otomatik olarak buldu. Bağlan dedim. Yetki görmek için yukarıda gösterilen düğmeye tıklayın. Tamam. Bir kere tıkladım. Evet, inanılmaz hızlı bir şekilde bağlandı. Hiç zor olmadı. Gayet kolaydı. Şimdi bakalım nasıl görünüyormuş. Daha hızlı bağlantı kurabilmesi için cihazın Wi-Fi ağına bağlanmamız gerekiyor. Şimdi hemen oraya gidiyorum. Evet, şu an cihazın Wi-Fi ağına bağlandık. Anlıyorum. Cep telefonunuzun AI 265 video kodlamayı mükemmel şekilde destekleyebildiği tespit edilmiştir. Bu kodlama altında kaydedilen videolar daha net olacaktır. Tamam, aç dedim. Şu an gördüğünüz gibi beni çekiyor. Ve kalite de çok iyi bence. Ekranda da birçok detay görüyorsunuz. Yan çevirelim bir de. Yönü açtım. Evet. Böyle daha da iyi oldu. Ekranda neler görebiliyoruz? Bakın araca ne kadar G kuvveti uygulandığı görülebiliyor. Burada bir pusulamız var. Üstte rakım bilgisi, üstte bir kayıt saati bilgisi, GPS'ten aldığı gidilen kilometre, kilometre cinsinden saat göstergesi, birçok bilgiyi burada barındırıyor. Yine tabii bunu yol testinde de detaylı değineceğiz. Şimdi buradan bir geri gelelim. Ayarlara girelim. Bakalım ayarlarda neler var. Onları bir tek tek incelemek istiyorum uygulama üzerinde. Şimdi burada hoparlör sesini duyuyorsunuz. Şu an full açık. Açılış bip sesi, yerel ses kontrolü, kapattıktan sonra cihazın fotoğraf çekme, kaydetme, yerel ses kontrolünü kullanamazsınız diyor. Tamam. ADAS akıllı yardım hatırlatıcısı. Bunu yüksek yapalım. Tabii bunun için önce arabaya binmek gerekir. Burada ön izleme ekranı yukarı ve aşağı dönüyor, sağa sola dönüyor. Bu işlevi etkinleştirdiğinizde arka kamera görünümünü sağa sola ya da yukarı aşağı çevirecektir. Yani kamerayı ters taksanız da bu ayarı açtığınızda kamera görünümü dönecektir. Kayıt çözünürlüğü evet 4K 2160p'ye ayarlı. Mikrofon kaydını da aktif ettim. Zaman damgası kesinlikle olsun çünkü bu çok yararlı. Ekranda aracın hızı da görünsün. Fotoğrafla ilgili fotoğraf çekerken seçilen sürenin ilişkili videosunu otomatik olarak yakalayın. Burada cihaz çalışır durumdayken bir çarpışma tespit edildiğinde otomatik olarak bir acil durum fotoğrafı ve acil durumla ilgili bir video oluşturuluyor. Bu acil durumla ilgili videonun süresini ayarlamak için bu seçeneği kullanıyoruz. Yani buradan istediğiniz süreyi seçebilirsiniz. Çarpışma hassasiyet ayarına bakalım. Araba kullanırken orta yüksek olsun hassasiyet. Park yeri gözetim hassasiyeti. Bu da ortadan yüksek olsun. İsterseniz yüksek olarak da ayarlayabilirsiniz tabii. 15 dakika park ettikten sonra otomatik olarak kapanır diyor. Özellikle VAK grubu araçlarda çakmakla buzdolabı vesaire takabilmeniz için elektriği kesmeyebiliyor. Bu yüzden araba park ettikten sonra kendisi otomatik olarak belli dakikadan sonra kapatıyor. Eğer aracınız kontağı kapattığınızda çakmaklıktaki elektriği kesmiyorsa bunu aktif etmeniz doğru olacaktır. Bunun dışında cihaz depolama yönetimi. Ben 128 GB'lık bir kart taktım. Şu an onu görüyor. Cihaz hakkında başka da hiçbir ayar bulunmuyor. Zaten başka bir ayar da beklemiyorum. Şimdi burada diğer kameraya geçtiğimde şu an bakın arka kamerayı gösteriyor. Bu da arka kameranın kalitesi. Bence bu da hiç fena değil. Bakın tekrar ön kameraya geçiyorum buradan.
Ön kamera tabii 4K ve renk doğruluğu gerçekten çok güzel. Arka kamera 1080p olduğu için bir miktar tabii çözünürlüğü düşük. Ama eminim yolda hiçbir sıkıntı çekmeyecektir. Bunların hepsini yol testlerinde göreceğiz. Buradan veriye tıkladığınızda arabanın birçok bilgisini alıyor. Ortalama hız, en yüksek hız, sürüş kilometresi, anlık hızı, mevcut yüksekliği gösteriyor bize. Geri geldiğimizde yörüngeye bastığımızda buradan bir GPS verisi alıyor. Yani gittiğiniz yolu haritalar üzerinden yapabiliyor. Hatta altta Google bilgisi çıktı. Muhtemelen buradan çevrim dışı haritayı indirdiğimizde yolu da GPS üzerinden takip edecektir. Şu an ben evin içinde olduğum için zaten uyduda çekmiyor. Geri geldiğimizde SR'yi aktif ettiğinizde bu bilgiler geliyor. SR'yi kapattığınızda bu detay bilgiler kayboluyor. Tabii siz SR'yi açarsanız ekranda bunların hepsi görünecektir. Çektiğiniz videolara bakabilmek için burada bakın galeri var. Galeriye tıkladığınızda şu an çektiğimiz videonun hepsi burada görünüyor. Bakın F ve R, front, rear diye ön ve arka kamerayı burada ayırıyor. Burada fotoğraf çek bastığınızda hemen fotoğrafı çekiyor ve direkt telefona kaydediyor bu çektiği fotoğrafı. Bastığınızda da fotoğrafı görebiliyorsunuz. İsterseniz buradan paylaşma da yapabiliyorsunuz. Uygulama tarafında daha fazla anlatabileceğim şu anlık bir şey yok. Dediğim gibi yol testlerinde bunun birçok detayını zaten göreceğiz. İlk başta elektrostatik bandımızı cama sabitliyoruz. Tam ortaya yapmayacağız. Çünkü burada tam sürücünün gözünün önüne geliyor. O yüzden biraz sağ tarafa üste doğru yapıştıracağım ben. Hemen bu üstündeki bandı çıkartıyorum. Sanki bir telefonun ekranına yapıştırır gibi yapıştırıyorsunuz. Kalan havaları da şöyle ittirerek alabiliyoruz. Şimdi kameranın üzerinde bantı hazır zaten. Üçen bandın korumasını kaldırıyorum. Evet, şu an bandımızı söktük. Direkt elektrostatik bandın üzerindeki işaretli alana gelecek şekilde bantlıyorum. Evet, yapıştırma bu kadardı. Artık bundan sonrası kablolama olacak. İlk başta söylediğim gibi kamerayı normalde ortaya, radarı da sağ tarafa doğru şöyle takmamız gerekiyordu. Yani buraya radar, buraya kamera. Ama dediğim gibi sürücünün önüne geldiği için kamera biz sağ tarafa takmayı tercih ettik. Radarı bu sefer burada biraz daha üst tarafa takacağız. Hem görüntü olarak da çok fazla sürücüye engel olmayacak. Elektrostatik bandı hemen buraya yukarıya yaptık. Bunu da bandını açıp şöyle hemen yerine oturtacağım. Radar modülümüzün de montajı tamam. Type-C ise hemen zaten üzerine geçiyor buradan kameranın. Kameramız burada. Radar modülümüz de burada. Direkt OBD'den elektrik vereceğiz. Hem böylece park modülünde kullanmış olacağız. Bu Type-C'yi de radar modülüne giriyoruz. Buradan üstten alacağım ben bunu. Buradan geçeceğiz. OBD sol altta. Hemen direksiyonun altında ve kapaksız direkt açık yeri. Hemen gel o tarafa geçelim. OBD'nin yerini de göstereyim. OBD yeri hemen altta, yani açıkta. Biz direkt buraya bağlayacağız. Buradan da aralardan geçip kameraya bağlantısını sağlayacağız. Ardından en son arka kameranın montajını yapacağız. Şimdi arka kameramızın elektrostatik bandını tam ortaya yapıştırıyorum. Şimdi buradaki up yazan ok işaretine göre, yani arabanın üst tarafına bakacak şekilde yapıştıracağız. Yine hemen bantı söküyorum. Up yukarı bakacak şekilde şu şekilde yapıştırıyorum. Artık bundan sonrası direklerden kablolamayla devam edecek. Buradan fitillerin içinden geçirdik. Fitillerin içinden geçtikten sonra burada pandizotların arasına plastik çubuk yardımıyla soktuk. Ve devamında yine buradaki lastikten devam edip yine buradaki pandizotun arasından arkasına atarak devam ettik. Köşedeki pandizottan gelip buradan kameraya direkt bağlantısını sağladık. Şu an tamamen bağlantımız tamam. Gidip şimdi OBD cihazını da bağlayalım. OBD cihazımızda hemen yerine takıyorum. Ve şu an bağlantımız tamam. Şimdi arabanın kontağını çakalım. Hatta arabayı bir çalıştıralım. Uygulamayı zaten kurmuştuk. Bakalım görüntümüz nasıl? Görüntü gayet iyi görünüyor. Kamerayı belki biraz aşağı indirmem gerekebilir. Onu da şöyle yapalım. Şunu bir tam ekran yapalım. Şuraya koyalım kamerayı da. Şunun ayarını bir yapalım buradan bakarak. Çok kaputu göstermesin. Hafiften aşağıya. Şu an görüntü çok iyi bence. Şimdi arka kamera da bu şekilde görünüyor. Gayet net bence. Şöyle ekran kaydedicimizi yine açalım. Bakın ekran kaydediciden şu an ekranlarınıza geldi. Arka kamerada 1080p olmasına rağmen bence görüntü gayet net. Şimdi tekrar ön kameraya geçiyorum.
Ön kameraya geçtiğimizde görüntü gayet net görünüyor. Bakın yukarıda burada rakımı gösteriyor. Şu an 515 metredeymişiz. Kaydın kaçıncı saniyesinde dakikasında olduğunu gösteriyor. Hızımız 0 kilometre şu an. G şu an yok tabii, hiç hareket olmadığı için. Burada analog olarak da kilometre göstergesi var. Sağ altta da bir pusula olduğunu görüyorsunuz. Artık yol testlerinde de görüntü kalitesini, plaka okuma, hatta gece görüntü kalitesini de ekranlarınıza getireceğim. Şimdi kameranın genel özelliklerinden bahsetmem gerekirse, M5 Dual'in ön kamerası 3840'a 2160 çözünürlükte, yani gerçek 4K çekiyor. Arka kamera ise 1080p Full HD çözünürlükte. Ön kamera 140 derece, arka kamera ise 125 derecelik geniş bir görüş açısına sahip. Ayrıca arka kamera 360 derece dönebiliyor. Bu da SUV gibi araçlar için büyük esneklik sağlıyor. Ön kamera f1.8 diyafram açıklığına sahip ve 7 katmanlı lens yapısı ile hem gündüz hem gece görüntüleri gayet net şekilde çekebiliyor. Cihazda kullanılan RealCube görüntü işleme algoritması sayesinde renkler daha doğal, detaylar ise yüksek kontrastla öne çıkıyor. Night Viz teknolojisi ise özellikle gece çekimlerinde far yansımalarını dengeleyebiliyor. Böylece ışığı daha doğal dağıtıyor. Cihazda 32 GB dahili eMMC bellek var. Yani acil durum videoları buraya otomatik olarak kaydediliyor. Eğer SD kart arızalanırsa veya çıkarılmışsa bile cihaz kaydı kaçırmıyor. Harici olarak 512 GB'a kadar microSD kart desteği de var. 4K görüntüyü problemsiz kaydedebilmesi için tercihen A2 V30 Class 11 SD kart size hiçbir sorun çıkarmayacaktır. Bence bu kameranın en önemli özelliği geleneksel lityum piller yerine süper kapasitör kullanılmış olması. Bu cihazın -20 derece ile +70 derece arasında çalışabilmesini sağlıyor. Üstelik ani güç kesintilerinde 3-4 saniye daha kayıt alabiliyor. Patlama veya şişme riski de olmadığından güvenli ve uzun ömürlü olacaktır. Kamera Bluetooth üzerinden hızlıca eşleşebiliyor. Bunu zaten görmüştük. Ardından 5 GHz Wi-Fi ile yüksek hızlı veri aktarımı sağlıyor. Bu da videonun daha akıcı olmasını sağlıyor. Yine bu Wi-Fi sayesinde DDPi uygulaması üzerinden canlı görüntü izleyebilir, kayıtları indirebilir ve paylaşabilirsiniz. Uygulama ayrıca rota takibi için yerleşik GPS verilerini de size sunuyor. Hız, zaman, konum ve sürüş geçmişi gibi detayları uygulamada görebiliyorsunuz. Cihaz ADAS teknolojisini de barındırıyor. Yani öndeki araca fazla yaklaştığınızda ya da uykulu sürüş algılandığında sesli uyarılar alıyorsunuz. Ayrıca sürüş sırasında sadece fotoğraf çekmeniz bile yeterli oluyor. Cihaz komutu tanıyor ve o anın görüntüsünü kaydediyor. Sonra uygulama üzerinden bu fotoğrafı telefonunuza indirebiliyorsunuz. Cihazın en dikkat çekici diğer özelliği ise AI destekli akıllı park modu. Mikrodalga radar sensörü aracın çevresindeki hareketleri 7/24 algılayabiliyor. Yani sadece çarpma değil, çizik, yaklaşma veya hırsızlık gibi durumları da fark edip kayıt altına alıyor. Olaydan 10 saniye önce ve sonra olmak üzere toplam 20 saniyelik videolar oluşturuyor. Ayrıca sürekli araç etrafında olan kişileri tanıyabiliyor. Yani aracınızın etrafında dolaşan birini tespit edip geçmişle karşılaştırma yapabiliyor. En güzel yanı, bunu yaparken yalnızca 5 mW güç harcıyor. Biliyorsunuz 1 watt 1000 mW'a eşit. Dolayısıyla 5 mW 0.005 watt ediyor. DDPi M5 Dual'deki radar modülü bu kadar düşük güçle çalışıyor. Yani çok az enerji tüketiyor, araç aküsüne yük bindirmiyor ve bu sayede normal hareket sensörlerine kıyasla %87 daha az çalışarak park halinde bile 15 güne kadar gözetim yapabiliyor. Bu kadar düşük tüketim özellikle aracınız uzun süre park halindeyken akünün tükenmemesi açısından çok önemli bir avantaj. Kamera ile ilgili yol görüntülerini de yorumlamak istiyorum. Gündüz çekiminde ön kamera görüntüleri bence gayet problemsiz. Görüntü net ve renkler oldukça canlı. 4K çözünürlüğü ve lensin kalitesini kayıtları izlerken çok rahat anlıyorsunuz. Plakalar çok net şekilde okunuyor. Videoyu izlerken durdurduğunuzda okunamayan hiçbir şey yok. Videoyu durduruyorum ve bakın. Plakalara yakınlaştığımızda tüm karakterler sorunsuz görünüyor. Yani video durduğunda görüntüde herhangi bir kayma olmuyor. Ön kamerada beğendiğim diğer bir özellik, aydınlıktan bir anda tünele girdiğinde kamera görüntüyü hiç bozmadan, gecikmeden hızlı bir şekilde kendini optimize ediyor ve yine her şeyi net bir şekilde görmeye devam ediyor. Ön kamerayı gece test ettiğimde ise yine aynı şekilde görüntüler net bir şekilde görünüyor. F1.8 diyafram açıklığı gece görüntüsünde kendini belli ediyor. Gündüz görüntülerinde gördüğümüz aynı netlik ve canlılık gece de devam ediyor. Hatta yanımızdaki arabaya doğru görüntüyü yakınlaştırdığımızda plaka yine net şekilde okunuyor. Gece far yansımasından dolayı da plakanın okunamaması gibi bir durum söz konusu değil. Açık ve net şekilde plakayı görüntülerde görebiliyorsunuz.
Arka kameraya geçtiğimizde tabii ki durum ön kamera gibi değil. 1080p çözünürlüğü görüntülerde çok net hissediyorsunuz. Arka kamerada ön kameradaki canlılık o kadar görünmüyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Bu arabanın arka camı neredeyse siyah renk. Yani renkli siyah cam var. O yüzden görüntüye negatif etkisi muhakkak oluyor. Filmsiz ve renksiz bir camda görüntü kalitesi bir miktar daha iyi olacaktır. Tabii bu siyah camın kamera renklerine de etkisi oluyor. Normalde bu kadar renksiz görünmüyor görüntüler. Ama plaka okumada hiçbir problem yok. Yine net bir şekilde yanından geçen arabanın dahi plakasını videoyu durdurup yakınlaştırdığım anda görebiliyorum. Zaten arkanızda direkt gelen arabanın plakası net bir şekilde de okunuyor. Yani arka kamerada gündüz hiçbir problem yok. Asıl geceye geçtiğimizde kalite çok düşüyor. Ama bunun bence net bir şekilde sebebi siyah renkli cam. Normalde de aynadan arka cama baktığınızda karanlık görünüyor. Burada kameranın yapabileceği pek bir şey yok. Ama yine de arkanıza gelen arabanın plakası gece de olsa okunuyor. Yani görüntüler dağılmıyor. Işık hüzmeleri plakayı okumanıza engel olmuyor. Benim DD-Pi M5 Dual araç içi kamerası ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok değerli. O zaman bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.